Alianartumik pisoqalerpoq. Aqagu biileerutilerpugut. Biilinnguarput. Akissaqartikkunnaartigu pigiinnarnissaa. Taava tunigatsigu tuniniarparput pisiarineqalerpoq. Pisiarineqarpoq. Taava tassa. Taamatut misilinniartigu. Aqagu pigiunnaalerparput, aqagu tunniutilerparput motorsaat. Erlinnaraluaq misigisarpassuit biilinnguarput. Ataatama biiliginikuuaa taava kingornutiusannikuuara. Erligigaluaqalugu kisianni tassa akissaqartikkunnaartigit. Ajoraluartumik aqagu tunniutilerparput, tunilerparput. Allap tigulerpaa motorsaat, taava allap biili ingerlattalissaraa illoqarfimmi. Ja. Allaterneqaaq. Biilinnguagut. Biilinnguagut. Aakakku. Ullumikkut naggammik misigisassarsiulerpugut biilinnguagut atorlugit suli biiligigallarnerani aqagu biiligiunnaassavagut. Illit qanoq isumaqarpit? Ha? Biilerunissaa. Ja. Ajo. Qanoq ilukkut misigisimavit? Biilinik afhængiulluni ajorpoq. Pisuttalernissaq qilanaaraviuk? Både ja og nej. Suna? Selv. Nej. Nej. Uanga qilanaarilaarpara pisuttalernissaq. Kisianni arlaannik sussagaangatta soorlu naluttarfiliarnissaq. Imaluunniit arlaannik aallippallassagaanni maqaasinassaqaaq biili. Taamaaseriaannaajunnaasagatta. Allumiarnaqaaq. Biilinnguit naggammik aputaarneqarput. Immaqa aqagu. Ja. Biilikassagut. Ulloq kingulleq. Biilillu. Neriuppunga kuussanik. Ja. Paaralluakkuluussavagut. So, biilit aqagumut piareerunarput. Iluarsaateqqammerpakka. Ja. Eqqumiik misigisaq. Eqqumiivippoq biilit. Nuannarilluakkagut tunniuttariaqalerlugit. Allatut ajornaqaaq. Tassa taanna oqaatigiinnarsinnaavara aamma filmiliortarneq tassa akilersinnaanngilaq, akilersinnaanngimmat tassa biilit tunisariaqarpakka. Aamma akilersinnaanngilaraluunniit uanga filmiliortartutut ingerlaqqiinnarnissaq. Soorlu allamik eqqarsaateqartariaqassagunartunga siunissami. Tassa taamaappoq ujaruloortumik. Suna tamarmi akikillinikuugami filmiliornerup iluani. Akilersinnaajunnaarluni sunik sananissassinngitsut iluamik akilersinnaajunnaarpoq. Shit happens, man. Nå. Inga. Piginnittuusussaq misilikkusukkamigit erniit misilissagunarpaa. Taava tassa. Ja, biilinnguagut isumaqarnikooqisut uagutsinnut meeqqat assartorlugit filmilioraangatta atortut assartorlugit tassa tunniukkiartuleqaakka. Kisianni maqaasinassaraat pisuttalerneq aallartileriivippoq. Qarlippaalerpunga. Nilleqiamut ullumikkut pisuttariaqarama. Nå, tunniukkiartulerpakka. Joo. Takanna? Qujanarujussuaq. Illillu paaralluarigit. Ja, ja, aportulinissaa pilersaarut. Biilikunngorput massakkut uagutsinnut, ilinnut biilitaat. Biilinnutaat. Yes. Pisunneq siulleq. Tassa pisoqattaalertussaassaagut ullut tamaasa. Ajunngeqaaq, aliikkutaavoq. Kisianni naluara qanoq qasunartigilissanersoq. Inuuneq biileqarnani aallartippoq. Qanoq issanerpoq. Kisiannimi nioqarata ajornavianngilaq. Oh my God, kiisuna pingajussaa immiutilerpara. Siullermik fiariarakku indstilling kamera, taava kusanaaruloorlutik. Taava tullissaani kiisami aaqqikkakku aamma mikrofoni kissimanagu. Qaqugu ilikkarniartunga. Taavalu aamma arnaq ataaseq iseriasaarluni vloggiliuleruttorlunga. Hej. Ilaanni tassa taamaattoqartarpoq. Nå. Kisianni qaammat ataaseq qaangiuppoq sinnilaarlugu, biileerukkattali pisussuataartarpunga sumut tamaanga, iluaqutigisutut misigiuara timima. Kisianni soorunami maqaasilaartarpara biileqanngitsugut. Ingammik meeraqartilluta arlaannik kapallannissaq taanna iluartorujussuugaluarmat biileqarluni. Kisianni iluareqaara pisuttarneq sumut tamaanga massakkut. Taavalu aamma oqaatigilaarsinnaavara vloggit kigaakkujulaartumik massakkut saqqummertarput. Tassa ulapikujunnermik massakkut KNR-imi suligama decembarip tungaanut. Ukioq naagujuusassuaq nutaaq sanalerakku imaattoq. Ateqarpoq Ukioq naavoq. Ukiortaaq takutinneqarumaarpoq. Filmilioqattaarluta pigatta aamma vloggiliussagunarpunga taanna pillugu. Kisianni tassa taanna ulapputigisaqattaarakku. Taamaammat tassa vloggit massakkut saqqummertoqarpiarniarpoq. Kisianni saqqummertinniarsarisarniaraluarpakka. Ka oqaasikuluarsuasik. Piffissaqaraangama nukissaqaraangama katiternissaanut. Vloggilioqattaarpunga. Taamaallaanut katiternissaa taanna ajornakusuusattorujussuusoq massakkut piffissassaaleqinermik. Ullumikkut oqaasikka sunerput. Nå, kisianni allamut oqarnianngilanga, tullissaani takuss, peace. Nå ja, aamma subscriberisi, taava ingerlaannaq takujumaarpasi uploaderukkit vloggit nutaat. Taamatut ilissinnut ajornannginnerussaaq aamma. Ajunngilaq, peace.